No ces peb ho los de cov sawv ntsug na. Peb los de cov sawv ntsug os. Tshuav lawv cov nram no ces lawv de cov nkawd twb muab txiav los pawg lug hauv no. Pais koj txiv. Peb tua kuv de. Hello, no ces tua hauv no thiaj li thiaj zoo tua. Kuv yuav muab txheem no. Kuv tsis txheem, koj txiav sib de kiag. Ces tab tom de hauv no. Koj ces kawg xuas pas nqe lawm. No ces koj liab plooj xwb yom. Nws tsis lwj yam li cov nrad. Cov no zoo nkauj tag zog. Cov daj zog los de si ua los. Cov daj zis de kiag tib si. Los. Tuaj de tag, tshav ntuj tuaj ces ntsws zaum xwb. Los hnab tau no kuv txob dab rhuv ces, ces koj txob nyob tsis tau ntev na. Ua cas peb los pem no yoov tom luaj na los. Ib yam li nws muaj muaj yoov a. Nyob hauv hav kua txob no ces nws tseem muaj muaj yoov. Ib qhov kuv ntshai tsam tuaj dej no. Cas tsis xav cog tag nrho qhov, tag nrho qhov ces tseem ntau dua, tsam muaj qhov no. Tshav ntuj no ces koj tsam 1 moos. tshaj no. Tam no ces li tsis qig li thiab koj niam yom. Peb cov niag tsis tshua tau keej de kua tob no thiab ces peb tuaj de peb tsis tshua txawj de thiab ces de lawv tsawg tsawg. Yus tsis tau de ntau ces yus tsis paub de, tsis paub zog kua txob. Thiab de cov no yus tsis tshua sab. De cov no mas tsis tshua, rau qhov yus nti nti. Koj soj saib, txhob muab nco ob ceg ib tug qia, nco ob ceg. Tab sis txi tau ob lub zoo nkauj thiab. Leej twg laib noj tus muaj hmoo. Kuv de laib ces kuv muaj hmoo. Cov laus thaum ub ces lawv caiv caiv mas lawv hais tias cov kua txob de, cov kua txob txi li ko thiab cov txiv tsawb txi sib ntxaib no yom, ces lawv tsis pub cov poj niam noj li, cov me nyuam tub mas noj laib thiab cov me nyuam ntxhais nyob tsis laib. Tsam yug me nyuam khub. Me nyuam khub ces nws yug ib plab ces nws yug ib plab ces nws tsis laib yug ntxiv ne. Yug ib plab ces tau ob tug peb tug ces yus tsis laib yug ntxiv lawm. Yog txheej thaum ub mas tos lawv ntshai los lawv tsis muaj nyiaj yuav rau noj, ces lawv thiab tsis muaj mis rau noj, ces lawv tuaj nyuab nyuab ces cov me nyuam khub ces nws tsis tshua loj. Yog kawg. Tos cov kua txob tos nws tuag tuag dej los hauv paus twb qhuav tas tos nws tuag dej na. Ua cas hauv paus qhuav nws ho tuag dej ne yom? Hauv paus qhuav ces nws tsis muaj, nws nce ces nws kuj zeb dej, nws txhav dej, nws txhav tsev dej mus mus los los lawm. De cov nyob ntawm no zoo nkaus li zoo de laib ntsug zog cov nyob ntawd yom. Txiv, de sab tim no tej na, koj maj mus de cov tom koj luaj na. Tsob nram hav los mus, tsob nram hav nram no. Lub toog xwb. Liab liab. Hnub no peb tsis muaj 17 18 leej ntiav coob coob. Suav, ib, ob, peb, plaub, tsib, tau li tsib leeg. Rau, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 14 leeg, 15, 15 rau tus tshwm tau dab li hauv no. 15 ces 16, 17, 18, 19, 20 leej li os, hnub no 21 leeg rau kuv. No peb coob coob koj niam hnub no, peb 21 leeg li. Dej tsis qig li. Tau nkawd tias yog txhob tus dej nws tseem de txog lub 11 12 hlis no los tseem mos mos tseem txi txi puag saum ntsis ne. Yog, tab sis qhov no tsis coj mas nws lwj hauv paus no yog koj seb koj yam tej qho, tej tsob tus kav ne, tus kav no twb dub dub ne, tus kav no dub dub no ces nws yuav lwj os ne. Yog tus kav no lub hauv paus no txhob lwj mas tej zaum nws tseem ciaj tau thiab os. Tuaj tshuaj khooj puas laib yom? Lwj hauv paus tuaj mus lwj hauv av tuaj mus kiag ne, cov no na. Lawv dej ua zaum ua zog tam no na. Dej nyiag li os. Dej tog zus los mus li los yeej tsis txawj tag li. Cov daj tsawv no ces, cov daj tsawv no ces muab de kiag mus tib si li. Koj los sab nraum no los? Ces koj yuav los kiag hauv, koj yuav los kiag hauv plawv teb hauv. Ces kuv tus hlub ho yuav pais de na, de ib pliag. Koj txiv koj khuam kiag koj los? De lawv ib qab kawg no. Ib yam txoj hlua luv kuv ib nyuag loj zog koj es kuv khuam tsis sau laib na. Ntag. Qhov koj tseem liab liab koj txiv. Koj txiv txhob de mloog ntau rau hauv. Laib ntau ntau sas. Lwm sas. Cov no mas liab ntau tiag tiag yom. Liab ntau ntau, ib tsob no ntau ntau. Pab nkawd khuv xim heev lauj. Tseem tshuav tshuav thiab koj txiv. Koj tseem muaj thiab. Tsam tuaj kub zoj me ntsis. Ntuj, pom koj ces tsis xum ev zoo, pom kiag nraud mos. Tau, qhov koj tag mus lawm pem koj txiv. Los noj lawm pem mus de pem toj zog. Lawv kua txob mas liab liab kawg nkaus li os tab sis mas, yog los los nag ces kua txob tuag dej tag ces nkawd muab cov ntsuab ntsuab zaws, kua txob xam maj qaug no koj txiv na. Zoo li tsis zoo los kawg qaug tag li lawm. Cov no txiav puas tag hoob los, es ntuj los nag los, tej zaum nkawd yeej xub txiav thiab yog ntawd na. Tshav kub kub es koj tsis nqa koj kaus mom tuaj los? Koj tsis nqa koj kaus mom tuaj. Wb twb muaj ob lub nyuam kaus ntawd tab sis mas kwv kaum ces ua tsis tau hauj lwm. Yog muaj kaus mom mas thiaj li yom. Hais tsis, tshuav cov kua txob liab vog tim koj nraub qaum, cov tim mas ntshe hnub no de tsis yeej ua cov sab tim koj tag kis xwb. No ces tus niam tij nkawd tseem de ntawd na, thiab tus niam ntxawm nkawd de ntawd no. Koj txiv los sib pab de cov ntawm no ntej yom, mam li mus pem yom, sab tes de. Puas zoo de os koj txiv? Zoo de rau qhov cov no ntoo ntau, ntoo ntau yus tsis tshua pom yom. Cov no zoo dhau heev, cov no qaug ne yom. Zoo dhau heev, cua hlob no qaug rau hauv tag. Koj no thaum ub tsis paub cog, lawv tseem txaj tus Thaib los muag thiab pem Suav los muag thiab. Tsis paub cog ces peb no kuj muaj tau muag rau taj laj thiab. Ua neeg coob tag npaum no, cov cog yog cov tsawg, cov noj yog cov coob ces thiaj li noj thiaj tsis txaus noj li mas. Cov koj haib mus koj na. Yog, ces nws pheej muab nyem sim saib as. Lub tsau cas na tsis hnov ntsim na. Ib daim ntawd kuv sab tes tsis hnov ntsim hab. Kuv sab kuj tsis ntsim thiab. Kuv de kuv tus koj ha, tus lub kuv txob na. Thiab lawv tus lub kua txob, tej zaum lawv tus lub kua txob thiaj ntsim tias. 1 lab 3 1 lab 4 los muaj xwb os. Tej xyoo twg 1 lab tawm ntawd ces yus mus yuav kua txob ib tab laj ces lawv tsis kam muag 5 phav thiab 10 phav li na. Muag 20 phav nce. Nej thaum twg nej ua na? Ua nej ntev ntawd na. Twb ua vas thib 8 no. Peb yog vas thib 8 yog koj txiv yog. 28 hais lub hli saud xwb. Tab sis tshuav tsib hnub lawm. Peb tsib hnub lawv tshuav rau xya hnub. Thaum ntawd zoo nkaus lawv twb xub ua ntej peb ib hnub sav. Tab sis mas xyoo no peb los ua ntxov na. Xyoo no nej ua ntxov los. Kuj ua tag mas mus mas. Tab sis tshuav tsib hnub lawm. Es nej yuav mus hnub twg? Twb vas thib 7 no, vas thib 7 no tseem los nag ne, ces peb ces vas thib 8 thiaj peb ua. Vas thib 7 mam tu nag yog koj txiv yom. Tshuav tsib hnub. Hli mas hnub tib 18 no as. Xyov los 19 20 lawm. 20 lawm yog ntawd na. Ntsuab, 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 vas thiab tsis ua neeb sau suab. Hnub vas thib 3 lub hli nplog. Vas thib 11 mam ua diam. Ntawd ces nej tsis sai xwb mog. Ua yog vas thib 11 ces tshuav xya yim hnub thiab hos. Kuv tias cas koj tsis rho nyiaj los them lawv, koj tias tshuav ntev tshuav ib hlis no ne. Ntshe lawv hais lub hli saum ntuj, es ntshe nws xav tias lub hli hauv ntiaj teb no. Txiv de peb lub ntawd, tshuav peb lub ntawd tag. Ntawd cov kua txob no siab tiag tiag, xam maj txij kiag kuv li os. Kua txob poob rau twb tseem ntsim thiab. Nab niam txiv koj mag ntsim haib luaj na. Tag qhov no puas yog koj txiv? Pem toj pem toj ha. Tshav kub kub, tshav no. Ua neeb tag saib neeb tag nyias noj nyias tsev dua xwb yog. No tas los do. Tab sis yog yam nkawd hais yog ua ib leeg ib tug qaib vom mus no los kuj yog thiab mas. Tab sis mas yus ib tse neeg diam ces yog yus coob leej ces yus ua ntau tus. Tsis sau nyiaj kiag mas. Nkawd lam tham nkawd, lam tham ua si. Peb li peb xees tias yom. Nej noj npua los? Tag qhov qab qab. Koj txiv koj mas nyiam de kua txob tshaj yog. Pom koj mas lij lias rau tod rau tod lawm. Tsis koj. Tsis tas na, koj tsis tas koj de tas tag ces koj tau de kua. Tsis ncaj los? Dhau los? Dhau ces koj khaws rau. Koj txiv muab kawm rau hauv no, koj mam de los pov no. Ncho pa lug xwb. Nyuaj, nej txiav ib lus taws los pauv kuv lus tom tsev xwb, nej thauj kuv lus tom tsev los rau. Lus tom tsev qhua ne. Pab niag kwv tsis txhua. Nej ua ntawd twb tsis pom los. Ib leeg ib tsuag ib pob thaj tsam. Es nej tsis ua yam peb ua na los? Es nej ho tsis ua yam peb na? Tsis yog peb li sis, es tus tswv es mus ua neeb ntawm nws ces tsis sau nyiaj li. Tsis sau nws nyiaj ces, tsis sau nws nyiaj li ces taws taws ces mus siv nws li no ces siv nws li. Ua ntawd thiaj li tsis xam khib. Kuv noj seem ces tseg lawm tus tswv tsev, kuv noj seem. Koj de sab tod tig xub ntiag kom. Wb li mus khawb zoo kom dej txhob nyab ntawd tsis cog kom lawm. Lawv ces yog ib xyoos yuav txaus yuav mov noj. Ib xyoos yuav txaus yuav mov noj tiag. Ua ces ua tsam no hais, tab sis tsis tau cov noob zoo, noob zoo hais, tsis paub tias xaiv noob zoo li. Tsis zoo, tsis zoo. Lub qi hauv no tseem yog lub qi no. Tsis zoo nyab ces kom xaiv cov kom nws zoo nkauj. Xaiv cov zoo nkauj ntawd ces koj xaiv cov zoo nkauj. Peb cov Hmoob Yaj peb tsis ua li lawm. Koj kuj mus lawv dab os. Tod tod. Ua ces paub tus laus sau mus ces tsum tsis ua. Ua muaj hej lawv thiaj los pauv ua ib xyoos ib zaug os. Txiv Yoos thiab koj ua yus tsev neeg na. Koj puas tim kuv niam lawv tso, lawv ua tsheb sib rau, peb txiv Yoos Pov Xyooj na. Niam hais tias ib xyoos ua ob zaug los tau. Yuav lawv ib mus ntsug. Nkaus dej no dleb ntsuj dua ne los tsis ne? Ntsuj mas tau nkawd xav dej no na. Tab sis kom nkawd cov dej ua nyiaj no dej no ua ntej ne. Yog, yog nyiaj dej no thiaj li tau thiab tas peb saib. Ua qhov twg los qhov nyuaj ntshe ua neeg thuaj xwb ho yog. Ua neeg thuaj ne, dab los tsis mus ho Vajtswv los tsis mus li. Nyob nruab nrab tsis muaj dab tsi li. Niaj hnub no yus tsis thuaj nruab nrab. Tias qhov twg los qhov neeg tsis muaj thiaj li. Ua cas koj ncauj ntau na? Tsis ua thaj li txiv laus phiab nkawd ntawd ua nram teb xwb mas. Ntawd mas thuam me nyuam xwb, niag kev cai Hmoob. Cas mas yus thuam tiam sis mas qhov nws thuam no mas nws hais me nyuam xwb, me nyuam mob nws laib thov xwb. Kev cai Hmoob kuv nav thwm. Hais ntxawm, tib ntshua kom txiv ua tib ntshua no. Ib ntshua no ces nws niag xiam koj ces nws xav tias tsib ntshua no. Tsib ntshua ntawd los ntau dhau thiab. Tsam ho tsis tau leej niam thiab txiv. Cov ntawd mas lawv neeg muaj mob lawv thiaj cas pes xwb os. Yuav lawv ib kawm thiab. Nqaij noj ne no. Kuv tsis hais, kuv hais tib qhov tias thaum twg yus mus thej mus xwb os. Lub kawm loj dua txiv. Tsis them npaj diau. Caus xwb. Koj tsis mus tod los lawv yuav muab koj laib. Txhua txhua koj tsis mus ces lawv muab koj laib thiab. Lawv dab los cas mus coj dab tshiab na ha. Coj dab tshiab na ha, nej tias lawv dab cas. Coj dab tshiab. Vajtswv los twb tuag ua dab. Koj niam ua heev ua cas na, twb tsis pom heev ua cas ne, heev kawg ib xyoos koj ua peb zaug. Koj mus tom tshaj los koj twb ib xyoos no koj yuav tsum mus txog pes tsawg zaus. Thiab tej thaum lawv muaj ngas ub ngas no loj koj twb yuav mus pab nyiaj rau koj thiaj muaj nab lawv thiaj Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau yus. Tej hnub rawm mas dej kuv txob los txiav mus tshawj tso mam li los. Dej kuv txob li. Tej tim tswv hauj lwm. Zoo yam li os, zoo yam li os, peb neeg hlob niag tub thaiv nyob puag pem roob. Nej mus ntseeg hauj sam los tsuas pom nej tag kis nqa mov mus rau hauj sam tod. Nej mus ua kev cai hauj sam los yog nej tsis mus ua hauj sam tuaj xuj tas li thiab ces lawv tsis tshua paub, hais lawv me ntsis nyuaj thiab. Nquag xab npaj no nquag tham npus nej hais mas lawv thiaj paub yus thiab. Coj zoo tshaj ces peb coj peb cov kev cai Hmoob no, kev cai qub no xwb. Mus coj yus twb tsis laib, tsis muaj twg npas khav yus. Tsis muaj neeg npas khav yus. Koj nyiam ua los koj ua, koj nyiam ntseeg los koj kuj ua, koj tsis ntseeg los kuj kav liam ua. Tab sis mas nws kuj muaj xuaj qhov hais tias piv li hais tias koj coj kev cai qub no na yom, cov neeg koom noj koom haus, koj mus koom koom noj koom haus ntag tab sis koj yuav tsum muaj qhov mus pab yam hais na yom. Tsis li ntawd mas, li ntawd los, yam li kev cai ntseeg los twb yog yus txaus siab pab ces pab, yus tsis txaus siab pab, tab sis yog koj tsis txaus siab pab yeej tsum, tiam sis mas zoo nkaus li tsis tshua muaj leej twg hnav yus thiab. Yog li ntawd, kev cai ntseeg ib yam nkaus. Tab sis peb coj txoj kev cai qub no mas nws yeej zoo dua qhov tias koj tsis muaj twg npas khav koj, koj txaus siab ua ces koj ua, koj tsis txaus siab ua ces tsum. Nyob li kev cai ntseeg los lawv yeej tsis muaj qhov npas khav thiab. Nyob li kev cai ntseeg los lawv yeej tsis muaj qhov npas khav yam nkaus. Yog hais tias koj tsis, yus tsis muaj zej siab yus tsis ua ces zoo nkaus li tsis muaj neeg hnav yus. Ib yam li ib thooj kawm na, cov phooj ywg, kua txob mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Pab nej de kua txob a. Ntxim dhau los. Li ntawd xwb las. Tuaj pab de ho koj pom ib kawg no los. Ib kawg ho. Teev kawg li tiag, npaum nkaus de kua txob ntag kuv. Ke de ke dam ke yog ib txhij os. Cov ke de ke dam. Koj puas aus thiab? Koj twb dam tau ntau, koj pom ib pawg ntawm no. Twb dam tau ntau. Ub no ces pom hauv paus xwb los. Tsis no ces twb de lawm ib kawg kua txob no na. Kawg kua txob no ces yuav ev mus rau nram chaw hli nram hnab nrad. Cov phooj ywg, wb de li no, hnub no ces lawv twb tuaj thauj txog moo lawv tuaj thauj ces peb de npaum no ntej, tag kis seb puas khoom khoom mas rov qab tuaj pab nyab nkawd de los na. Es wb yuav nqa mus hliv los. Nqa coj mus hliv nrad seb lawv puas nrog koj niam. Peb tseg hnab lawm. Peb sib cog pais. Kua txob no ces huab fab, kua txob no ces hav nroj. Ib pliag peb xeeb koj cov ntag ho. Ib pliag ces muag xuj no rau peb, ib pliag xuj mam muag rau neb. Muab cov koj de tod los twb tsis yuam kev na. Nyab theej ntawd, tsis pom hnab tas li. Tsis qig kiag thiab. Yog de cov no mas nws qig dua yom. Cov nej zaum de no de tsis txawj qig. Cov de no mas yog kuv hais rau kom nws yuav tuaj los wb niam txiv de mas wb de de. Cov no tau de tsis qig, cov no ib yam de cov ntsuab tib si xyaw lawm. Tus nplog tuaj luj xwb os, nplog tuaj luj ces pais xwb lawm. Tag tag li os. Txais es Soob nqa ob hnab tod thiab. Koj nqa ob hnab tod nyab tsam muaj nkawd los mas rov qab kho rau nkawd. Soob mus nqa cov na lawv de leb ntau ntau. Ob hnab koj lawm mas ub tab sis no koj txiv nqa yam xais nqa, koj nqa puas laib? Kua txob ntsuab hnyav dua kua txob liab. Ib ob peb, ke ntsia twb no thiab. Hnab ko 15 lus. Zoo hnab ntsuab. Hnab ko 10. Yuav luag lawv 10,000 xwb lauj. Hnab ko 10, 10 tiag. Saib hnab ntsuab. Hnab ntsuab 12 tawm yuav luag 13 xwb lauj. Nyab, peb twb de los tag no ces koj saib cas koj laij nyiaj rau peb mas es peb yuav mus. Peb mus.